Ole ma bia ka thon thu da khom channel min lo ngai thak sak thin tu te in zawa in chi bai le vek ule fara hlom chalbura mung kuana Zinko varlam toa ru'la bohok hok nuaya arem dan dana anbu ka lo thumude nual boiche vale anaute mi som paliten suaklinga le shat nira te pani anaute pathum nen chawa anron langlol chu anlo phili pha na saleya heti an phili ruai chunga kolphe eng wo kara suaklinga ron lut lol la hian boiche va hi in ral ring reng turin aron thil ngal supa boiche va poin thil dan aman thiam ngal maya mase hemi zana an hanin rin ruk le tola hian suaklinga te ho ron lu khung tu hi aron chezui hlek lo maya an zawa hian an pong sen play war zui chu ani tabera atuk zinga an hanin hor khom lat lai chuan zankhu aru sur po chu alo han toa suaklinga ber po athin rim na ril zet awang chuan ading kho lun to maya chuti aril rukho tak manga angai tu na ko ma ading ping nul mai chu shat nira le boy che wate chuan anron fin thuaya zanlama annaw thita te le khoi emo liam tura wak bo ta te kha zon an tur ngei thu alo soita a hetiro an hanre lai hian annaw te ho chu an zam rutlat maya heti an zam ru riu to hi thil thei tak po anin heti takmaya an hriat manglo ral maksak devin alu khung group zel mai hi lo hlei thei po ani lo renga mase an hotu te pathum hi an khau hlea ani na taka chuan anni pathum hian tol andu lova heti rol hian an naw te ho ngai tuana an nei reng to awangin tol chang ero an nei lo thei to lova tuna po tiang hian mun khata an hanin sor khom lea heta china hi chuan ral pui rel dan thlak po an ti mak mo niin alang to ni suaklinga chuan a hmai bial mum mai choi zeta asam chum laklo zet puk lui nena in choi zeta amit meng bial ku mai chuan boiche wachu a han thlek vuta lon sang atela anron let le mai don ri lova kan heti ta ka chuan keini ho hi in thendar to lova kan thapui kan sor kho mangai to ni heral hoi mi nge kan lu seina wange ani ti po kan hriat manglo hian min phil mai na laka kan hima tran kan lak theina kong chun chu khom chau hi ani toe nilu hi hansang le hret salangin kan na wate ruang le hliam tur zong chuan kan wa chu angai ni ati supnuwa an ngai dan an soi zui le ta a he angai dan hi shat nira le boy che wate hian an lo thlop thuaya mase an naw te ho zam tiru riau to hi chet la le turin an chhortlak angem ti chu ngai tu deu angai thu an soitlang le ta a heti an han rel ho le la hian shat nira chuan lusei kholama an mi lo chang tura anda mi som pani te po ko le ta helaya tran lak lan mai hi aron rotta a mase heng mi te ko tur hian an naw te zinga tu chunge kalang tia ngot chuan an buai zui tlat maya soitong khan an zawai mai hian an hotu te hi an bel tlat to wangin tu ma hi tirkal thei anin ring to mang tlat lo heti la hian lon sang ala in trial no kale anaw te chin thli thlai tura anaw te pani nen trio an kan chho san le to wangin fur se noya hi chuan trio kan hian an ron le thei to don lo ti hi an hretlang reng to a heta chi hian an ni ho po hi fur si azoa thala tui akam hle to huna lo chuan trio kanin an let le thei to don lo ti po hi an ngai tu kai ta zela lusei ho terama hian an cham deuh fe angai don awangin an thivek mayang ti hi an ngai tu na alu zui le ta a mase an ni pathum hi chu pasal tha kho the tho atrol phot chuan thi huam reng an ni miu awangin an zam du chuang ei lova mase tuna hian an ni pathum chi hi an poimo lova an naw te hi thi trina in aman tlat to wangin an ni ho hi an ngai tu angai viau to ni
suak lenga chu an hrat nira le boy che vate chu a han mel le ngura ke ka kal ange kan na vate ho ko tur chuan ka thang hlanin ni zan lama kan tombu khu lo zuk thi thlai ulangin kan che dan hi kan thlak angai nin alang ria ve ti le kal chu a han ruala ma se hrat nira chuan a zui vuta ke ka kal zok ta nge nang hi chu u zok inia iral rel la afing ke zok hi kal tur kanie ti pain ale khal ta thuaya chutia hrat nira aron liam tak vuta chuan suak linga chu alet le thuaya heti anin siam rem nu hian lusei kholia an naute an mi lusei rol thar lo chang tura an da te chu kautumin hrat nira chu aliam zui ta ani suak linga le boy che vate chuan an naute ho mi som pasari te chu an han ko khom le a heti ral an rel le na hian tumthum ngut an tlom to na hi khoya ma soi chuak ho lo tura ril an ni tangala tuna hian an tlom to na la hi an mi zon he lusei rol thar laka hlir hian an nilova an hriat tlat boxi awangin an boi rulea an ril rudik taka chuan lusei rol thar chet na hnu ma kha chu suak linga te lam kal te pahnih chunga chia khan ni in alangin an hria ma se magdeu chu kha lusei rol thar khan an sam hi a hlep ve tlat maya chu mizul chia chuan suak linga hi engtin ma ti si lovin engral emoin alu hrum zial aron hle sak le tatlat kha ania ma se kharal kha chu anhu ma amak hlea khami ma la in an bu ka lu chil an ni lai poin kha hnek mak tak nu chia tu chet na kha ani le tlat mai boxi chalburan heng boy rualte abum na satjia hi alang chiang hlea boy hotel ka hian chalbura hi mi pani apakhat zok phei chu huai chikhat mui thla angmain alang ta chi maya heti ani awang hian chalbura hi tuna hian mihring pakhat le mui thla angin ain lan tlat awang hian boy hote hi an buai pha na sata hle mai ani boy che wa chuan angai dan dik tak chu suak linga chu a hril mia to maya heta angai dan a han soi chalbura le an hriat lo enge moron chewak thin hi thil hran dai ve nia a hriat thu hi suak linga point angai dan ani thu a soi ve boka heti lai hian an nau te hola an phili sa to tlata he wang hian an ni an nau te ho po hi thunun rang tur chuan an ral rel hi afin angai viau to renga tuna hian a khom zonga chetlak an dua hei ero hrat nira le anaute an ron lan le huna relatan an ti thunga heti rual hian an tap lu laklo to nang pui hi chuti maya ol samin an chu san to don lo ti hi an chiang tlang lea he an ngai tu na pia hian hrat nira kal chuak ta po kha an ngai tu zui de viu maya ma se ani hrat nira kha khokhat pasal tha khau le huai sen achet na mun azira tan kho tlat thei khopa huai sen ani miu awangin akong kha asukomai thei chuan an ring tho ani bera achu hun la tu thuan bar zo hun chun lai kai chho hun ani to wangin heral hian aron hnai chil mai ngamin an ring lo ani ni an san le hret nu chuan suak ling le boy che vata chuan an nau te hu chu an han mel kul dun duna suak ling ate buk lam chu zuk en atu thu te an nau te ruang le hliam tur te zuk zon atu thu te chu an soita a chuti an ho tu ten an ti tur an soi nu chuan suak ling ate buk hlui lam chu an pan thlale vata ma se an zuk thlen chuan ruang te chu an lu hrum alawin hle deuh vek baka tu ma chu hliam lo ladam pakhat ma an om ho lo maya an ma ni ron kap tuin aman thalfang la chu alawin phoi vek maya heng thalfanga ka na hnu ma te ba ka hian an zinga pani te chu an hrok alo thler na sa hle mai boka chuti ral kut hnu an han mu chian hnu chuan suak linga le boy che wate thin rim chu an khur hluk to maya heti an thin rim anin sum hle thei to lo lai hian an nau te ho zinga doi mel puwa an mitlung nge ya che tha thei to lo te chu an vin tur to maya an nau te ho la hi an thisen atlan chena sa hlom hlea tu ma hian
heng an thian te ruang hi seng hoya mun rema mutir na chang po an hreto ho lo suak linga rondak chuak vut chuan an nau te hu chu a han mel kual le a rang takin va kol ula heng kan buk bial chunga ruang te bula hian nu ma omem ti hi zong thuai to u khai tun ang reng hian po hinam te hi kan tlom ngai lova chu a chapa kholi pasal tha lai kan oma khochak lama la tial nu kale anaw te ho tom an re zui tlat mai boxi anni la kha an chin kan hreto lo acha ani bera kan heti ta ka chuan anni po khan ral kut an tok tamai nge ti po hi hriat phak vani su khai kan khuala in min chiata he fur pui hun hian chiu kan chole mai theilo tura min dan tak tho thowa chuan kan thi chil lo lo mai tura ni e ti le nu ma zonga kun chu arwal le ta a chonu lam thlenga nu ma zonga an va le nu chuan an vai mai chuan nu ma mu mal tak an mu lo thu an soi veka anila taka an nu ma mu te reng reng hi mu mal bera lang po ke chip lam le ke artui nu ma alan lo ba ka awang zongin zia anei ri kriya ke ti bak chu chui chian thei ani lo awangin he nu ma hi trio kam chaklama an omlaya suak linga lu shum zial ron hlep tu nu nge kha ani le tatlat ti hi an fi atlang lea heti rol hian khanau an mi du lu se rol thara chal bura ron che jan la khan ani kha anhiak alan chian tlat si awang khan tuna hian chal bura le he nu mamak tak tak thla tu hi chu an lorin lok angin thil hran ve ve si ma se che dan chi khat nei an mi tha te sam hlep khera tu an ni le loi si tia hian an chiang tlang theita a heti ani chuan tuna hian an tan hian ral chi ni ve tur an neya chu mai ba ka heral pakhat zok anu ma hriat fi theilovin a hruai thin chiang taka an la hmu theilo ram sadang lam le kol zet hi an chui tur ani le a hetia ngai dan an siam rol hian hengal pathum te hian anni poi ho te hi an hlat san du ho lo nin alang tlata ma se an mi du ber chalbur ero tuna ron che sang zet aron in lan la hian are zui wang wang hle ti ero an shakhiau thunga tuna ri hi chuan he nu mamak tak tak nu chi tu ngot hi ngai tu ri a that thu suak linga le boy che wate hian an soi dun ta ani nilenga an han va po chuan nu mangai hlir nek nu mak tak tak apan lam hria thei si lo hlir mai chu ngopui hnuai chira te chuan alang le thina samak tak le kol tak nek nu ero thlir nal thei kopin an mu fawa heti ani chuan he sakol hian akopui pa hi azui zel don ti chu an ngai tu phata a ma se he sakol nek nu chui zona heral kalnala zel ni om an han chui hian he sakol takhi lunghmuna alu taklat maya hetia lunghmuna han lua alungra na lai vela akeya chirkai awanga anhiak thla alan le kal lai la hian ahan kal thui china chuan akeya chirkai chu alo fai ta tul mai bok nen atopa thei chuan chui theilovin abole tange nge lo theilova heta china hi chuan an tan ral rel ngai na vak a om ta lo hlea he sakol zet niak top na lai an chaklung mun chu buk sual chilin an han zong le a ma se an niak dang an mu le tak lo awangin an boi zui le ta hlea heti chung hian an buk thara tang chuan chan chil mai chu suak linga le boi che wate chuan an rot ta ani chalbura chuan apu ka tanga chu lam lunghmuna poi ho in khur lai chu aral thlir khiau maya heti anin khurna dik tak a hriat nu hian tlak lama aliam wata heti an una wa an liam thlak chan hi hrat ni rakha zui ruk an tum ani bera chalbura hian boi che wate buk lama an tlan chho du kha azui le man tlat maya khata khan an omna lai a han hriat nuwa buk lama alet san le a chuta alek le nuwa wartiana a han en thlak le chuan hrat ni ra hi lu sei kholama an naw an hnu chi tak te ko tura a chuak ta kha a hmu man le ta chia ma se heta hian zui nga lovin an buka an let unaw le a heti an let le nu hian suak lenga le boi che wate buk sual le na lai hi a hrele ta diama
heti anin khurna lai an hriat chian hnu hi chuan hrat hnira tur hian an let le a ma se an zuk hun atlai deuh to awang hian an ni pu tu hi an tlan chak angai to hle a ma se mishingal chak dang lam tak chalbura hian hrat hnira hian lu sei khu alu ma phak atum hle a hei wang hian hetia khupanen an han zui le lai tlai lam khuwa tua hian an tlan ngal par mai ani chalbura le khupate chuan tlak lam mual an han lu deuh fe hnu chuan khan rema an kai ta a heti lai hian tlai lam tro ho tur la ain mung le mup to a ma se he khodur thim rui mai khotlang tlang dung chung zona hau huk dul rui khopa inzar dum rui mai hian chalbura te unaw thil tum chu a thul tir thak lo reilawa an khan zo lai chu marlama an han hersan le a zan lama ru atlana satak awanga lei a hnawna wangin hrat hnir an hniak hnu te chu an hmu thei ta a heti a hnu an han hmu hnuah phei hi chuan an kal chak zui to hle a soi to ang khan hrat hnira hian an ham puilu sei khua alu ma nge ya phak an tum awang hian an hun nei hi an ren viau to ni kham sang vak lo an han kai chho hnu chuan hrat hnira chuan kham a helna lai chu an chui zom le zata khuala chu athim sotin khotlang lam atanga tro ho ma shroi thlivir ron thok mup la chuan chhum le hna thil a ron shroi chho le mup to an ni pani po khan zom zela chuan chak zet main an lim zui para reilawa ru amal lian tak aron tlak hnu chuan khothim mek po chu aron thim zual ta hle a an thlen top na konzal dewa lui pakhat nar lama lunghmun kara an hnu chui lai chu alu thuta heta china hi chuan a hnu chu mu thei manglovin a bota a ma se he lunghmun pi lama hian tlang pakhat pang chho alo oi chho le zuya helai hi an vathlen huna chuan he tlang pang chho hi an mi hrat nira hian azo chodon nge ya alana wangin chulai luite nar khokrok lai pel thuai tum chuan lungpui lian tak zon kan tho pa chuan an tlan dun tho maya ma se chulai luite nar khokrok zual lai an han tlan thlen chuan khupa chu ading chata heti a han din vele hian niam zeta kun zui da chungin dim zetin akal zui tatlat maya chalbura point khupa che zia hi alo man thuaya ani po lung pakhat hnuaya chuan adin na lungpui atang chuan azuang lut ta zowa chalbura chuan azon lu na lungpui hnuai chaklam chu a han bi vata khupa po athlang hreta lungpui pakhat belin an chaklam ngot en chuan atom ve run maya chalbura chuan khupa che zia chu enin a han dak thlalea heta chi hian atom na atanga khuparon dak chuak ve zau hi thalfang pakhat hian aron thoi tlum ta zok maya chalbura thin so phat chuan an chaklam rangzet le chak taka thalfang ron thlo thlak na lam chu a han thlek le zowa an chak mai pen som nga vel le ka hla a lungpui kar hnuaya mi pakhat tom tlatlai dar pheng veilam tlem te chu han hmu thei ta a heti lai hian thlipui le ruala chu aron thok na hle a hrat hnira po hian helaya hian tomhul atuma atlan lu hnuwa an ni pahnih hi alo hmu ti hi chalbura tan hian hriat lo chi rual ani to lo chalbura chuan khupa chu thalfang khan a hliamem ti ngot mai chu angai tua ma se khupa hian ana chang hretakin apu hriat tura aron bo that hnuwa chuan chalbura chuan engkim a hrethiam ta a chuta chia chuan atom na lungpui ding lama chuan rang takin atol phei thuaya heti a han tol hnuwa atom na lungpui lian zet le lama tanga a han bi le hnu hian hrat hnira kere chin lo lang chu atom na lungpui kar hnui lama chuan a hmu le ta a chuta a thalfang lian le khau zet chu olsam takin a han koi bial papa chumi hnu chuan na zet maya thlain he a thalfang thlok chuak hian hrat hnira kere khi tlang zok khopin a han thil tre ta thot maya chu vele hrat hnira chu chaklama lungpui kar lam zel bel chuan awak chho thuta heti a han wa chu vele hian chalbura po adok chuak chu ani tamaya
chuti a una patlan chuak phut chu khupala in an mi le khaltum chuan aron ve vuta ngopui hnuaya thlipui na tak mai tle thum vung kara chuan pasal tha pahni le uidum lian zette chu anin ta ziai mai le shat nira chuan atlan pa chuan in phendan a hre hle maya hei mai ba ka hian hetia in phen zel pa atlan zel chung hian a thalngul chu koi zowa chalbura lam hoya ron thla aching hle maya ma se ron le hoi thut pa ron kap thin tanana na zong chalbura mit thazet chuan a thalfang ron thlok thin chu alo mu zel ba ka thlipui thok mup reng chuan shat nira thalfang ron thlok thin chu a chem per nol zela hei takhi chalbura ero in a shakhiawa tuna hian heti khopa thlipui thok kara hian tlan pa thalfang chu thil nei lo ti hi a hmu renga wangin chalbura hian akap ve mai du ho lo lungpui hnuaya atom lai kha chuan lungtam takhan thlipui thokin a thal alo chem koi tur kha adang tlata kha mai ba ka leisul deuh thowa nai taka kap ani miu awang khan shat nira kere kha akap fu tarenga tuna ero thlipui thok awanga paideu chon khopa harsa atlan chang atam to wangin chalbura fin na hi shat nira hian a chel to tlat lo chutiang renga na tur chunga tlan lui ngat shat niran arem dan dana aron ka te fu lai chuan khupa point a hel chuak lek to chalbura point a thalngul chu adara batin atangkai zok tur amilulak chem chu alek dak wa to ma se anin na lai zo pangcho hi khonal nen anun natal chu chan him sham atuma wanga na po sei thei to lova shat nira tlan lai hi khupa po hian ale khal thei mai big lova shat nira la in khupa hi tha nge tuma aka fo awangin khupatan po fim khur taka le khal angai miau mai sia in ven pa ngai lo chu ni se a phak randon te nen khupatan po hian chuti maya poi khokhat pasal tha meu han basangam hi angam ombi klak lo ani nira chu zo pangcho lunghmun deuh lai atlan lut zuka chu vele chu lai lunghmun mautluk rukbial la ya zau tur chu chalbura point shat nira tlan lu na tanga chu alam sheta alu chil zau maya khupa point thlang lama tangin aron lu chil ve vata chuta meu zong chulai lunghmuna chuan thlipui tle hum hnuai kothim mup kara chuan anin ve zui le ta a ma se helai lunghmun hi azau lu lo bok nen shat nira tomna lai chu chalbura te unaw chuan an hual ping thuaya lunghmun lai takvela hniak khat kong tiat vela kokara shat nira hian akere ka thalfang tlang reng phoi tum hian anni pani chalbura le a ui te lo lan theina lai o mel zuk pa chuan a thu ping chul maya ma se heti atom na lai zon ko phei hul anung lam le malam kar ol pheya hian ama tu khau pui hong vuak som kor hadal mai le a ui hairua lava an midu lusei rol tharoti a hriat khiau to te hi anon lang ho lo maya shat nira hian anni pani khan atom na lai hi anron muri lo nin a hreta hi ala ma se heti lai hian chalbura hian fing zet main anin aloka theina lai anung lam le malam o laron lu chil lo hian chunglama ain phen na lungpui lian zet bok zui mai shat nira be chan nge chu aron lon chil zawa ma se he lungpui bok zui mai hi mautlon dona sang ani ba ka shat nira tomna lai va mutur chuan a mor lam ko deuh chu valon liam angai awangin chalbura hi a fim khur hlea khupala in apu che zeman zet chuan apu eplama shat nira tlan chu ale na lai tur ol phei chu abe chan run maya chuta meu zong shat nira tan chuan panghima tlan chu ale na mun akotalo chalbura chu bokwakin lungpui chunga chuan a han tol hret chuta lungpui ko to shat nira omna zon tak a han thlen vele chuan thok a han lahaka chumi hnu chuan muang changin a han ding chuak thama chumi hnu chuan lungpui ko ding chho deuh ngau chu sang zeta zon kan pa in a hnuai shat nira tomna zon chu azuk tin zon tangala
chutia chal bura ron zuang thlathuak mai chu hrat nira chuan alo hmu ve man ngeya ma se heti alo hmu ve meu hi chuan chal buran alu zon vel aron zuan thlak thlen ruala azon si aboruaka alakan lai sia amilulak chem aron chhip thlak ngal zuai laka hian atol son man ngang lo thlipui ron thovir le hum kara ruamal tla chok thotin athe thot lai chuan chalbura chuan amilulak chem la lekda kuwa chungin akebula hrat nira tlureng achi patanga akare thleng thladon khopa alubur phel thlavek chu ala chuk mel ran maya khupapo achan khana tang chuan hu zor hnap chungin aron chuak pheizan zana an mitha chu an thlir dun tarenga chuti lai chuan hrat nira thi sual ake khong khur dar chunga aronin leng phule ui lai chu azimar le uta chu mihnu chuan acha zuita ka wangin chalbura chuan apoilu shum zial chu a han tan sak vele tamai maya chaktakin an buk lambok kha an pan le a an buk an han thlen le lai hian khu athim hle a hei mai ba ka ruale thlipui chu ala tho reng awangin suak lingate ho hi an lo tom tlat ti chu an hrele ta ani ralveng anin da thatoka chu mai ba ka an tom na buk chu lungpui lian tak le thing lian zetin a hual deuh khup awangin suak linga le boy che vate tan chuan angai that thlak via wangle hemi zan hian ralveng te hi mi pariat lai an nia heng ralveng te hi pon lama omtir lovin an buk chung sir tina chuan an tomtir vek awangin suak linga le boy che vate hi an mutui viau mai heti khopa an hanin ven puita ka hi chuan hemi zan hi chu boina nei lovin an tom tleivar ta thaka zanlai pel hreta ralveng an hanin thlak hnuwa ralvenga dingsa te an han mut ve le hnuwa phei chuan an chaw le silte po an zia tlang viawa ma se tuna hian an buk le a che vel hi ral hlo om tak khalu sei rol tharo chal burangei khan a shefai veka helai mun hi an tan a him lua ho lo hei mai alani lo an chak lok nai zeta hian chalbura le khupate buk hi a om tlat maya he an buk hi an ni ho tan la han hmu mai thei ani mang si lo lunghun kham kar ti deuh reprup le thim rui mai kar ani awangin chalbura buk hi an ni ho tan hian zon deuh chu angai don tlat ani atuk jing an han tho chu le lai chuan ruwa chu alo la sur na sa hlea an ni ho hian ei in tur dap po an har sakta ka wangin an paisa nei ang te chu an tram hnem kual tamai maya chun lai aron kaya hetia chun an kai chho po hian khua chuan zi om lam apan chuang hlek lo maya kan khom dan hian azir ta lo hle mai sia kan heti ta ka chuan hetia ram lama tom reng lo hian lusei khua khoi bera emo in koi lut mai teang ukhai heng lai nai lusei khua te hi kan mi zon hian alaron kai ngei anga chuti lusei khua aron pal tur chu ilo chan khal mayang ukhai chutia kan tia khotlang lam zel apan tur kan lo dan tlat zongin ani kha tha ngei theina hun kan nei mai ome fur se noya hian ngopui kara ngot zong atom pil tluan thei ho lowang khua hian abum ro ve thodona fur chia meu hi zong ei in tur dapa ram noya ta parang la thil harsa ram thei pum no khoppo mu har hun lai ani himo ti in fing angreng takin boise wachuan ratna asiam ta a athu soi hi suak linga point alo ngai tu ve vung maya boise wangai dan hi dik ati tak riu awangin an thlang maya lusei khua khoi emobera an mi chan lo le khal chu adu thu aron soi ve ta a heti robna an siam ta ka hian an nau te hola an phur hlea ani na taka chuan fur chehun ani awang hian ram theile ei tur dang awan hun lai tak ani chi arenga ma se amania an nau te ho lam tura kalta shat ni ra te ho ron let le nen khan anin chun pel an hlau hlea an va fin theina lai tura an rin ber laldar dula khuwa thingzol khuwa chu kai masak ber a that thu an soi dun le ta
heti lai hian he mi hmani hian sat nira hian thingzol kho khan hi azo masaber ti po hi an chiang viawa tummu mal tak nein an hote po he an thil tumru khi an hril tangalani chun lai kai pelam sheta chuan ruala bo hok reng chu an han ngai chang lea an rotna thar anga kal chu thuai an du to wang hian suaklinga phei chu a man mo to hlea hetia suaklinga man mo chan hi an nau te ho lain an hrerenga tuna hian lu sei khu a ha chol an mamo em awangin an ho tu pa pakhat jok suaklinga po hi aril ru a man mo to tlat ani suaklinga ron hoilet vut chuan poi che va chu aron mel runa hei khua han hoi hian mun tin mai hi apik chuk ani bera khua hian zan lam min sur thlen pui thak mai donin alang riau mai kati kan hun neila atlem hlea hetia tomsen renglo hian in koi chuak mai tang kati tin chu mai adu thu aron seizui ta a boi che va chuan rang vutin aron thlek le thuaya irotna chu tha kati e chak thei angberin chuak elangin thingzol kan kai tika khosang sanga kan ral lai chang tur hian in sem dar le zo kang ukhai tin alo chang ve ta a he an rotna ang hian an han che chuak thuaya khotlai zel awang hian ru surungot in dan tir lova an thlang lam lu sei khuwa thingzola lu thuai tum hian an chuak ta ani suaklinga le boy che vaten an buk an chu sana an nau te ho nen anin koi chuak tham lai chu chalbura chuan an buka tang chuan a en ran maya heti lai hian ru ala sur reng awang hian suaklinga te ho hi an beidong ti le an thlang lam lu sei kholama lu an tum nin alang tlata hei hi chalbura hian a mu thiam ve reng awang hian ven khat chuan a veng ta phota ma se tuna hian ani po hi anam pui lu sei khuwa khoya emolua ama hi an that theilo ani chuan heng lu sei khotam tak chiu lui ra thlang lama omte hi poi ho te hian haldar antum ti an soiruk te kha chung kholal te hena hril vek mai chu atum ru ve khiawa ma se chu ti lu sei ho khuwa alu tumni chia suaklinga te hoin lu sei khuwa an pan khal taklat mai chu poi atilea tuna hian suaklinga te ho hi an thlen china en thlaka an lu lo na khuwa khoi ber emowa kai atum ve ta a ma se an khan zo lam hi ami tha tak shat nira zo lam khan ka ani tlat maya heti ani chuan an ni ho hian shat nira atha na lai vel ka an po mai theidonin a hretlat maya ma se naw pangte ni ma se mishing hlo om ti tling hial ani to miau maya chalbura hian poi ho te hi chuti luain a hlau to lem lo heti lai hian ngai tu na sang ero apulo theilova chung angai tu ana zinga chuan anam pui lu sei ho te hi poi ho lo do tur hian an khau to kangem ti mol chu anita ani suaklinga te ho zuya an unawa an kalkhan an han zo ve parta ka chuan an ni ho chu an vanang harta lo hlea heti an va phak lai hian an ni ho la chuan arin lok angei khan shat nira atha na lungmun kha an lo kai chia an ni unaw po an sir mun birulai zela an kon dun da maya heti nai taka an zui to lai hian du ngat sela chuan chalbura hian poi ho te hi athat le theirenga ma se tuna hian acho boi zui kher zongin helai lu sei kho nai chin to a hi chuan anam pui lu sei kho te hian an tor pha hlau de riu to hei mai ba ka tuna hian khoen lai alo ni bok nen an zawai hian in hlom ru taka an kalmai ba ka khoen lai ani tlat awang hian an chet sual pha hi a hlau velo theilova an khosa ziele an kal khan chu hriata chuta an lu na khuwa chu hria zui ri chu atum nget tari ani reilova poi rol te chuan shat nira atha na lungmun chu an lut ta duaka an ni unaw po an saklam tlang panglet liama chuan fim khuru zetin an kal ve zela ma se chuti an ni ho va en thlatura an han hnai le lai tak chuan an lu na lungmun kara suaklinga aw thom chu an hreta thut maya chuta meu zong amitha shat nira ruang kha an ni poi ho te hian an va hmutange ti achiang ta hlea
chalbura chuan khupa chu thlek zo pa chuan heta hian ngak lok te ang ti le tol nun hret chu a rual ta a he an tol chho le hlek na lai atang hian poi ho te hi an chuk bi zui thuaya heti an zuk mu thei ta ka chuan an ni poi ho te boina chu chiang takin an zuk mu thei ta ani chalburan an thlang lungmun ala thlek renglai chuan suaklinga chu aron aw le ku ka heti lai hian an nau te ho le boi che vati chuan shat nira ruang alu chhip tak mai atanga akhabe thleng dona aphel thavek mai chu an en thap maya chuta suaklinga vek chuan shat nira ruang ruala sur rengin an thlang lam hoya athisen atleng sen thlangoi ngoi mai chu a han bi le runa solaya khan he na vanhiak nu hi alang tareng ani khamo mun tamzo ka khachuan anhiak nu kha ro hian abuak re nge ya khulai mun in trannalaya anhiak ero khuchu kanhan mu tir khan kangai athata lo reng ani tile ron tho chu chu arwal le tavuta nang lusei nam naw chahaya helai rama hian hantok na che ila jong ivun kha kalipanga inam pui lusei khotina ithin chansom chu kanhu chia chuak dap turania le kathu sei hi ataka ka chantir tur zia hi ila hria anga chumi huna zong poi nam te huai sen zia hi in nam lusei khotinin an hril fak to nge yang tia au ku kin ain so sana sale ta hlea boi che va ero angoi ngul maya helai an thlen chho ma a ruin abuak re lo niak an mu zo atang khan boi che va hi angai athalo dai to ti a hriat sa tlat kha ania an nau te ho po an mit bi chin valzau tura hril an nia ma se an be sei lo zetin tuna hian hetiang hian shat nira ruang atak som dan atanga ngai tuin azan masalam dai tuwa thi to ti hai rual lo hi an mutatlat maya ani boy se va hian khalu sei na va khan an nam pui lu sei khuwa koi emo akai tong ti hi aring ve thunga heta chi hian suak linga chu zoi supa biin kan man mo angai ta hle nin alange he na va hian anam pui lu sei lal khoi khuwa emo akai ta nin ka hretaria wa he wang hian kan ma hun hi rang taka kan bo thuai angai ta ti in kal adu thu aron sei ta a he angai dan hi dik po adik nin alang tlata hei hi ati chiang turin tuna shat nira ruang anzuk mu na lai hi lusei khuwa thingzol khoram chin kha ani tlat awangin an mizon hian ale khal to in tiang hian shat nira nena anin nan nuwa anin beitawak mai nin alang tlat renga he angai dan hi suak linga point apom hlea heti la hian shat nira lu shum zial hi rual mai main alawin hleple tlat mai bok nen kan lusei naw chahaya chuan keini hi min hantla khal angamo khoilu seilal khuwa po lo tapin lo tom mim ma sela ka khor suak reng done kan heti la hian ama thlop zonga tran lo la anam puilu seilal te zinga an ani vai zongin chung khuwa te chu kan chil ram ngal zel turani ti pain suak linga chuan an naw te ho chu rum ul main amel kwal le ta khuya lungtum le thing na te a shat nira ruang an han chil nu chuan poi ho chu an han chuak le a chalbur le khupate poin an thlen china an mong phe chu an dom le zar to a ma se helai lungmun hi lusei kho pakhat atangin alo lo maya heti an hanin zui ruk le tak atanga lo fing khat vela hian kho pakhat dai an lut tatlat maya chalbur chuan khupa chu khodai tlang sam bukara chuan a huilut thuaya hi kan thlen chin ni te se ati sapnuwa an tom zui tamaka heti an ni una wan top lai hian suak lingala chuan an ma maya lusei khuwa thingzal an lut don tabok nen lusei lal trio naya omte hian ka lusei naw chahaya kha an lo hum ani vai zongin an thisen chu an nu pui fanaw te nen an sum huna nge ka lei bodon ani thingzal lal dar du le hi kamirin chiam mi ani lova nani hi na taka dop ka du ani ti chur pain boi che va chu a han mel kur maya boi che vala chu nui then tru chungin suak linga chu alo hoi vuta isoi hi adik nge ka be seye
tuna me zong khana waka lusei ko hnaya anu kan mu to wangin khoi khuwa bera emo hi chuan aum ani henglalte kan dop na lama hian dim na rol iak angai lova atul ta kale kan midu vuak chuana ni chuan heng lusei lalte hi vuak emo tha emo po hi poiti chiam angai lo renge tin angai dan alo sei ve sup maya heti an ti hi chalburla in alo shakhiyo maya heti ni chuan athulo hriat to atanga angai tu khan lusei kholal helai chiu naya omde chu poi ho te hian an lo vo lok sa vet to ang ti po hi angai tu kai le ta hiala mase anam pui te na na abai vaina khu asei talutuk hi anam pui lusei te hian an lo hrathimin abei sein aring ve tlata he wang hian he khuwa ni lo khodanga lua chuta chuan poi ho te thil tum hi anlal te hna thlen atum ve ta ani suaklinga te ho liam ta chu chalbura chuan an ngak deta heti la hian khuwa la chu athim ruai ani to maya mase chalbura chuan poi ho te thurel chu angai to zuina sa hlea he wang hian chu kho che vela khodang oma kai man nge tumin achuak zui vele ta a tuna hian chalbura hian anam pui lusei ho telaka poi ho che tum thu hi angai tu khiu renga tuna po hian anam pui tenge nge poi ho vin an chunga ral pui an phir ruk na hril thuai chu atum ve ani bera hun po anei tlem hle ti hi ashakhiawa he wang hian tiang hian azan zanin helai chiu lui pui naya anam pui lusei la dang te khuwa khoi emo ber po tum hian ru sur noya hian achuak vele ta ani ngopui thim hnuaya seiliana khosakum khuwa chalbura tan chuan ruah sur reng hnuai khodur khup kar po chu athim lua ho lo chalbura hian tumfel tak anei hi len atum hlea poi ho te thurel mol hian aril ru akap miau awangin chalbura hi chol thei ani to tlat lo chak thei ang bera kal tanana na zong lusei lal tin te chuan ruam le korduk nai te bel lovin tlang hlom tha le ral ho tana kai har satur zela khu an sa thin ti sharangin chutiang tlang hlom deu le kai har satna lai te chu khupanen chuan an lon chil zung maya chutiang re nga tum nei fel taka an han kal ta ka me zung an kai le na tlang chunga nge chuan khopakhat in po za don ani mai om mange ti tura lian alo om tangeya mase he khodai an kai lai hian khu avar lek lek towa he wang hian ru boreng nen chu khomi te chu an mut tui wang lai tak ani don wangin chalbura te unaw hian an po mai ngam talawa khu an kai to tho boka ti in ngai thatakin dai mun biru deu lai chu an han bela hetia mun rem deu lai an bel ta ka hi chuan an unaw chuan in ngeng rialin an thuta hlea khoron var rai to chuan an tomna kho pakhat dai thang mun buk nuai chu aron ti eng rai to khupa po dak vo chungin a hoi kol ve maya chutia khupa har lol dak vo lai chu chalbura ron har chuak vele chi chuan a han ko nget sawa mase an ti tur poimo tak chu a hriat chu tak thu ta wangin rang takin a hriam te chu a han dap zui le ta vata chuti a una pa in thing har zui thuai chu khupa po chuan vir thuak chungin alo long nga lupa chu mi hnu chuan dai chu fim khuru zeta lu po chole in hun rei tak an lo mu to lo anam pui lu sei ho te khuwa nge chu jing bo ro zang va noya chuan an thlir unaw ta wanga reilewa khuwa chu aron var chianga rua po han to wangin khochak lamani zungron lut po asen rai maya chalbura te unaw chuan rilru zang khai takle hlim zetin chu khodai ko chu an han pana mase khodai ko chu an thlen ma hian chu kholal in pana zol buk atanga poi pasal thapathum kalmek te chu amutatlat maya chalbura chu engtin emotak thinrim naril zetin aron nor tangha thuta heta china me hi chuan akumphu lova mihring rorum ani na zero thap em mai ngei khan achezia nen lam chuan aron thlak dang lam le tavek maya khupala amit meng adang lam ngar tlat boka ani unaw hian poi ho te huat an lo hlo ziale
khoya po an lo chan khal zel zia te ama an man emo an tha emo theina turani phot chuan anam pui lu sei ho te nge po tha chimi mai an hre lo zia te chu angai tu thiam tlat to ma se heti chung hian he khu hi lu po nge ya an lal hi biak ngat chu atum ru hlea ma se he angai dan le atum dan ero poi pathum te awang hian adu hun taka abo zui theidon talo ti chu a hreta chuti an che du hun atlol ta ka chuan an tan film khur angai zual ta hle ti po hre thuaya chu wang chuan muang lovin chu khodai lama chuan an tol chuak le tari ani zuang si lalngur su ka chuan jingkar hun thol tha po nei lova aku omjil tlat tu poi pasal tha pathum ron lut le te chu thatakin alo bele sham shama ma se he mi tu ka an ron lut hi ama ai ma in an lung oi lova he wang hian ngur su ka po chuan lo biak dan tur a hai cham hle to a afa panaw pangber se phung lai rol lek chu atir thuaya he mi nuwa amol kil te an ron loi lu lai phei chuan heng poi pasal tha pathum te hian an vo deuh hial to a tuna hian an ni poi ho te hian an khochak lam ngo pui kara triu thlang lam chin sia an mi zon lu sei rol thar ve hian an pasal tha te an la boi mek ti hi an soinon le a heti an khosak dan an hril non le lai hian anon let le har deuh ero an ngai a thachi alo nge ni tuna hian khalu seina vakha nangni lu seila te hian in lo hum ani vai zongin poira lian in dol ho lowang kan ti to khamo kan mi zonin triu aron kan to ti hi kan bi mu lai khan nangni helaya lu seila te khuwa hi ani khan aron ting zon nge ya kan khati ta ka khachuan nangni helaya ko sang kholi la ya lo thu ve lu seila te hi khanaw khan aron po nge chu ti hi kan ngai tu na hian a hre phak riu to e ikhuwa kan ron om chil ma hian ani kha khothlanga aliam to ani vai zongin nangni helaya khothuta kholi te chung hi apik viau nge yang le tin he mi jing hian lalngur su ka hi an vo le sak to heti an vo la hian lalngur su ka la in poi ho te poi soi hi a hlau ti hai ru lovin an lam tang ani thu a soinan le a ma se heti chung hian an pasal tha te an ron lan huna an mi zon hi an mutalo ani chuan heng kholi te hi an chil ram tur thu hi heng poi pali te hian an hril non le tangata lalngur su ka po chu azam takher maya helaya lu se rol thar lo chang tu te hi ani telin an lung oi lo tu thu ti hi a hre rukhi o mai bok nen he an mi soi lu se rol thar pakhat awang hian an thivek mayang ti hi lalngur su ka hian a hlau hle to ani lalngur su ka mol kil te chuan an lalpa mel lungai ruzet chu an en thap maya an ni poi pasal tha te la in rum zetin an ni ho hi an thlek kwal chen boka tuna hian lalngur su ka hian pasal tha po pahni chu akol ve nge ya ma se heng a pasal tha pahni te hi poi ho te hian an vo be tlat to ba ka an ni la hi kum upalam an lo ni to bok nen an lalpa lalngur su ka tan hian an ni pahni hi in phen nan chuan an khau to tlat lo maya chuti line triura na ya an ni tlat awang hian poi ho te hi helai khuwa zong hian an tri bera he an khosak tri riu hi poi ho te la in an hre chiang to ka he wang hian khothlang lam zuan thazel an nam pui lu seila tamzok te ain poi ho te la ka hian duop an kai lo theilova he an hun ton lo thlenga po hian poi ho te run an to pha a lo om to zi hi ngur su ka mai ni lo khodang pathum lo te po hian an hre chiang hlea tuna hian he lu sei ro thar hi lo hum emo hi an tum buai du lova ma se heti chung hian trio akan nuwa chalbura hi abotak dai awang le anulam zela la poi hovin muithla nia an hriat tak chiji anga ache zui le tak tlat awang khan tuna hian chalbura hian khothlang alu thlak dai to hi helaya poi pasal tha pathum te hian an ring hial to he an ring hil na lama hian an omchil he kholal ngur su ka hi an vona ta tel renga chu hun chuan tun hun hi a hring ta chi ani lalngur su ka chuan a boina zong chu angai tu let na sa hlea
chuti aril ruboi zam rutlat to boxi chu poi pasal tha pathum tela chuan an la vo char reng maya heti la hian amol ki tela in poi ho an hlo luata an lalpa thlawang chu an ho ngam hlek lo maya he an mi zam tlat to hi poi pasal tha pathum tela hian an dim zui chuang ho lo an jinga pakhat an hmoi pui pu ber chuan lalngur su ka mol ki te chu a han mel kual khuya kan thu bulla a che pakain kan thot mu jing tok chu ti in ria he naw cha ha ya hi khothlang lo te me point lo hum tama se kan nam lo nir zan ho ka thi sen ru na hi kan hlen tho don ani a tul ta ka le poi ho te le lu sei ho te chu kanin do anga chuti nga kanin do vai zongin nangni khuwa hi chu tu ma indam chuak ho lawang tuna hian kan soi tong khan kan nam pasal thakho zual te chu he naw hian an boya heti khopa kan boina ron thlen tu he lu sei naw ha hi zong kan chu don ho lo ti po kan soi jing to ke ti le amilulak chem phongwan chu arul tarun run maya heti poi ho te thin rum zual tlat to hian an khodin mun hi ati der thong to hle ti hi lalngur su ka mol kil te hian an shave khio maya heti anin tho sa po hi kim ki choi chungin an ngai thlakar maya chuti an du to ka an rak nu chuan poi pathum te chuan lal in chu an chu sana heta china hi chuan lalngur su ka hian englai point an khuwa hi poi ho te hian chil raman chak zek to ti hi amol ki te hena hian a hril zui ta ani chalbur chuan chu kholal in atanga poi pathum te chuak ta chu a en rang maya heti an han chu hian an ni la hian khoidang pan lovin chu kholal mol kil in pakhat chu an pan tanga la heti ngam patak le in ti vei deuh taka he kho chunga poi pathum te an kho savel hi chalbur hian a horu hlea he kholal hna hian athil riat hi thlen ve ngat po atumru so maya ma se poi pasal tha pathum an omri tlatawang hian hun tha ain hong talo hle ti hi a hrerenga chalbur chuan zanlam anga nge angai donin a hreta a tlailam tro ho turla chu khothlanga aronin mungdum le ngun to maya ma se he hun tro ho hun lai nge hi he kholal avabia fal theina hun atana chet hun theina tura chalbur hian angai mi thung ani zan rei thlenga thlipui thok zui zel chuan kho chu atithim zual hlea chalbur ero ril rufim zetin ameng kiau ranga tuna hian hun tha aneya poi ho te thuruk le phiruk na ten zet hi anham pui te hriata a hril thei pha don ti chu angai tu ani a hriam chikim a han enfel nu chuan khupa chu a han beng thaka heti hian lo tala khuwa hian khan lut anga kathang rei ho lawang ti le tho chu a han ruala khupa chuan apu chu azui chak awang chuan an tomna atanga chalbur chuak ta chu a han zui deuh u ka ma se chalbur chuan film zeta en chung chuan ama chu zui velo tur chuan a han hril non le a chumi hnu chuan khupa chu an bu ka chuan a han lut le zula heta china hi chuan athu soi hi a hra thiam ve ta ani ti chu chalbur chuan hra thiamin chak takin zuang si khochung chu a pan ta a heti khu a han lu lai hian zan lai hun lai tak ani ba ka ruala asu renga wang le thlipui a tho hum renga wang chuan chung ko tamjok chu an mumang lawang ti aring sa khiawa heti anga thlipui a tho zan hi chuan mani in alak hlau renga mutmu po to lawa boi pa ho tamjok te hi an meng tlaiwar hial thin ti hi chalbur hian a hrengreng maya ma se he a hun nei chun tlem te hi man tangkai angaya he mai ba ka tual vel chu athim awangin tu main akal vel po chu an ron mudon chuang lo ti hi chalbura ngai dan ani chalburan lalmol han lu hlol lai chuan arin angein molkil in then khat atanga mi eng lo chuak da bangkara atanga langre re te chu chalbura chuan amel zo maya zuang si lal in po mengan nge ti hria zetin bangong kara atanga mi eng lo chuak chu chalbura chuan amu mai ho lo
ma se phim khurzatin lal in chu a han bela chuta sum hun thim rui chu thom dim zeta alu chil hnuwa kongka pui dap kalkara chuan in chung lam chu a han bi tarana heti a han bi lai hian a be sei tak chu in chunga chuan a hmutange ya lal hi ama chawa menga tap chaka a thut run renga wangin chalbura hian a hai ho lo chalbura chuan kongka pui chu a han soi deta lalpa kalolu theyem le tin a han phun ngal sapa lal ngur suaka ero angoi runa chalbura chuan voi ni thum lai chu a han aw non le a heti a aw lai hian a aw thom hi lalmual kil te hian an hriat mai a hlo awangin a aw ring ngam si lo ma se voi thum a aw na hian lalngur suaka chu aron tho vuta heti aron tho nuwa kongka pui a han son tol ruala lo leng lu dro khai tunang zan thli pui tho laia iron lan hlol mai chu tia makti deuh taka ron bi chu arwal ta ngala ma se heti a han enchen hian lalngur suaka hi ameng phok na sata hlea alo rin dan chuan a khopa tu berin emo thlipui thok awanga an buai thu ron hril turin a farol thar aron tira angai dewa ma se lalngur suaka hian a khomi te zinga mipa tlangwal le tlangwal chuak tur rol thar te hi a hredeuh veka heta chi hian ala hmu ngai ho lo he naw fur laia ngal rual buhuala pasal tharam chu khovin an hak ang thin khau pui hong vu chi kor han hal tu chu rol thar te chu amel tarun maya he rol thar la hian ani chu za taksi ma se zamna emo anei ho lo ti hriat jetin alo enlet ve khiawa heta china hi chuan lalngur su ka po hian he rol thar hi thataka biak adu wangin inchung lama chuan a kaulu ta ani chalbura ron pen lut lai chu lalngur su ka chuan alo en chi khlea heti a han hmu chian hnuwa phe hi chuan he lu sei rol thar mai fang thazet le pa shak mai a pian ria thlar le fu ka tor tap mai te hian amit ala zual kher mai chu rol tharin aven se chun puan hlui lam to tak le atlang phuai phap to te chu amel kuau maya he mai pialama atukhum lama mun hneya asam azia tap mai le asaphai vun samim ipte athal ngul lian le nal zet te le athal bom atanga athal fang sip lam ron lor lang hleklova athal fang tin maya mihring sam lor dum chap mai te chu a endu zual hlea chu rol thar la chu a in ring tok hle ti hriat jetin ading ran maya heti angoi reng lai hian lalngur su ka chu angai tu na ta aron har ta thut ta nge ni wala meilum te kha ai te chemo kha I thuam te la a hu zor vek sia khati hrim te chuan ipang po a ur kai mai da ange kati ti le tap mei ai tura thut chho chu arwal ta a chuti lalngur su kan hoi hom aron chu ata ka chuan chalbura po chuan taplum lam chu apan vata heta china hi chuan do thleng belin an pahnih chuan anin ma chhon ta ani lalngur su ka chuan chalbura chu a endu hle maya heti lalin a ende urun reng hi chalbura ero in engte uala angai du ho lo tap mei al hlap lap a ende uran hnu chuan aron hoi chuak zowa lalpa thuku chiam hi trula karut lova tuna hian poi ho te hian henglaya lu sei kho om te hi chil dar vek an tum cheu ani mani nampui te me uzong katan hian thlop lo chia karut lova hei wang hian he thu hi henglai lo te hian in hriat lok hi ka du ani a han ti zoi sapa lalngur su ka chuan chalbura chu phok hruin aron thlek vuta isoi hi a thleng lo tura inga yang khai poi ho te hian kan khuwa le lal dang te khuwa hi an cham chil nge ya he mai nilovin kan khoram chin khoilai po hi an dapin tuemo an zong ani ti le ama churin hlel mel deuh taka mel chu a han ruala heti la hian lalngur su ka hi azam ru hle to tuna hian he rol thar nge hi poi ho te mi zon nge khania a hriat tlak to wangin he naw hian a in hi chu san thoi se ti ba khi angai tu to mang ho lo heti lalngur su ka bui ru riau hi chalbura la in a hmuru khio maya
heti chung hian in soi kher emaw chu atum lo awangin a thu hriat hi a hrilh zui mola chuti pawh hovin bei an tum dan aron soi nan le lai chuan lalngur suaka chu aron dak chuak le vuta ngoi te wala heng I thu soi te hi pawh ho te huat atling hle ang ti hi I hriang chumo tuna hian ka khuwa nge ya hian pawh pasal tha pathum an la chama chumi te chuan englai pawh min thli thlai reng awangin nang pawh hi iput bo thuai a thalawng mo ma reng se heng I thu hriat te hi khoilama tanga I hriat nge tila ka hre phalowa nge ni an ni ho hi I lo en thlain I lo zui ru reng nge ni he I buaina hian in rol kher hi ka du lo ti hi hrete khai poi ho te hian ke ni khuwa te hi min ron run du tur em zongin rilru an pulova an mizon kha an mulo ani ero chuan thu boi chu kan nei zui iak mai theye ti le rilru nuam lo ti hriat zeta hoi kual chu a han ruala chuti a in chung le kong ka pui hnai vel thlira a hoi la chuan chalbura chuan a han mel le rana heng thu hi ka hriat na lam chu soi zui lo te ang lalpa poi ho te hian an vona chu hi ataka chantir nge yan tuma hei hi in lo in ven zui theinan kati mai ani e rem iti chuan I ho hian ral rel ta ila chu kan ral rel na hmang chuan poi ho te hi inor let ang ukhai lalpa tin aril ru chu a han soi ta veka chu ta meu zong lalngur su ka chuan poi ho te hlo na alo nei sa tlat to na nen chu tianga ama fui portum ni oma angai tlat to chu rol tharin ral rel arot pui mai chu thin arim em maya heti athin rim mengrum u to la hi chalbur hian alangai poimo du lutuk chuang tlat lo lalpa poi ho te hi lusei nam te aya chungnung tura piang an nilova hei hi keima nge hian ka hriat china wangin kan nam lusei nam te thi sen chuak tur hi I ho hian kan dang thei ani ati le lai chuan lalngur suaka chu aron ding ta hluai maya chuti ading ta hluai mai chu chalbura chuan a han chho the kha a ma se heta hian tong ve na man om to hlep lovin nang hi poi ho ten an uma an zon nge kha ini ti ka hreta tuna hian ka khuwa hian in hum himna iron zonga hetianga ka khuwa I be chan hi zongin nangma awang hian keile ka khuwa te hi kan thi vek nge yang rang takin chuakla ka khoram china po hian lo lut le to su khai nge ni keile ka khuwa ten kan tor a chuan nang hi ka ina nge iron loi lu ti hi soin poi ho te kuta hian ka hlan mai zok don chem ni ati ta chur maya ma se chuti lalngur su kan avolai po chuan chalbura chu azam du hleklova tu po chu lo ni ila kanam puite tia ka belve nang le khuwa te chan nan cheu hian kanun na hi ka thap ngame lalpa ka soi angkhan ral rel thuaila chu iral rel matonga chuan ke hi ka kal ange a han ti zui le ta a chu ta meu phe chuan lalngur su ka chu athin rim talu ange ni nang luseina pang mai hian poi pasal tha kho rual te meu khazong I plate le longe tuna po hei itlan chia ka khuwa ka humna dilin iron plan lu anu mana keile ka khuwa te chu poi ho hriam noya rol ilatum cheu ani himo nang mai hi ka hrengai lo chia nang ma awanga ka khuwa le kami te chan hi ka phal ho lo mai e rang takin in sasengla ka khoram chin hi ron rap le to ho su khai atile tatlat maya chalbura chu abei dong ta hlea ma se lalngur su ka hi engtin emotala thlem daya poi ho te laka lo in veng tur tala thlem hi atum le ta ani chalbura chuan lalngur su ka chu dam dapin a han bele a khuwa chu be chana man adu lo thu le ani khuwa zuang si chau ni lo khodang lal te po lam kal tira ral rel ru pui adu thu a han hril le a he minu hian lalngur su ka po chu anen vele ta dewa heta china hi chuan ti ti pa ngai de usoin anin kom dun le theita a heti an hanin kom le theinu hian lalngur su ka chuan poi ho mi zon nge hi ani em ti a han zot le a chalbura poin imirin dan hi atike lalpa khothlang lal pakhat lian vuta khuwa khangmola kania
chuta tang chuan run kan to hnuah naupang te in tiang hian sala ka awm hnuah pawi ho hnenah hral kani pawi ho te kuta tanga katlan chu hnu hian min zong renga atopa tun hun hi kan thlengta ani a han ti zoi sapa chu vele lalngur su ka chuan hnai zeta aron bi zui runa rotna ka han siam pui te ang che ka khumar loya khuan pu pakhat a oma chuta chuan nang hi lo biru khiawla a tha ange zanni hnuwa ko hi ron kai le langin chu mi chung chuan kein khodang lal te beturin lamkal kalo tir ve ang chuta kan thu chuak chu iron let le lama chuan kan rel dun to anga poi ho te kan nor tol nu lama hi chuan poi ho te hi akhono ta an ron chim thlak le main khotlang lama kanin koi liam thlaman dai o masin tuna hian poi pasal tharwal te hi tam tak an nilova chu mi te chu kholi tangkhom me chuan kan nor tol thei tura inga yang khai ti le sup pa in chalbura chu a han nui khum suka hetialal ngur su kan thure ru pui anei ta ka hi chuan chalbura chu alom ta hlea tuna hian kholi meu atan rol pui thei phot chuan heng poi ho te hi biruk san rangai lova atha vek thei hi aring tlak renga he angai tuana hi ati hlotlin thei chuan anam pui helaya lu seilal omte tan la thovenna athlen anga chu mi hnulama chuan poi khotam zokin heng kholi te hi ron run antum le ta ani le fun pui an er chungin lalngur su ka soi ang hian anni kholi te chu khothlang lama an pem lu thlaman vek don ti hi angai tuana pakhat alo ni vele chia ru pui le thli la thothum vung vung kara chuan zuang silal ina akai luita chu ti fu ain ti ta hlea hetia chalbura lom mel hi lalngur su ka po hian amu renga wangin athure chu bo zui thuai adu thu aron soinon le ta ani chalbura chuak ta chuan khodai athleng tharang hlea chuti a una paron ho chu khupa chuan alo lom ngal thuaka tuna me zong ama maya mal taka tang to lo tur ani awang chuan chalbura lom thazala chu amu hil zui lei thei to lo hunrei tak ata to he hun nge hi abeisaya hetianga anam puilu seimi te nen nge ya poi ho alaka anche rong em mai hannor hlan hi anga hlelber ani renga tuna he ahun nga hlel hi aron thleng tangeya atira abiak masak ber lalngur su ka hi lo hil ru riau ma se an hanin biak tlon thei nuwa an thukal je la ral an rot dun ta te khan chalbura tan hian lomna athlen velo theilo reilova he an ral rel dun na hi an bo zui anga chumi huna chuan poi pasal thaming lar ladam pahni te suak lenga le boy che wate chu tha anni tong lon ranga pil zui tadai po kha angai to zui wanga ani kha akal lam ho lam alo bi man lo ba ka anjinga telve reng tura ada lutuk na lama khan alo melbing hlek lo maya ma se tuna hian lon ranga po kha aron nei le mai aring hlea heti chung hian abul naya omsa suak lenga le boy che wate hi anam puilu sei kholi tenen hian lo nor hlum phiar hi atum dan ani lalngur su kanen khan tum dan fel tak an nei thlapa chu an tum dana chuan heng poi pasal tha atha bang te hi kholi tenena tang hova tha vek hi ani chuti an chet nulama chuan poi kholian an ron len le hun tur chu hemi kum fawang chau hi ani to anga chumi chung chuan fawang hun in her chu le ma chuan khothlang lama heng kholi te hi an pem thlaman vek to don ani he an ral rel ru khi afu lia hle ti hi chalbura hian a shakhiyo maya heti an che thei phothi chuan hun le om je la po poira lian tur hi an pasal tha panga te tlom na awang hian are hlen ti hial nge yang chu hun thovenga chuan anni ona po khoilal khomi emo anni tonga chu mi hnulama chuan a mel ma huat em ate te atanga bai vai taka lo siam tu chongtlang pasal tha khomanga lu kha ala to don ani heng angai tuana le adu thu sam aron thleng hnai taria wa hriat to hi chalbura chuan angai tu azom na sa hlea heti aril rukoma angoi ran la hian
khupala chuan an tomna pon lam thlek vo vo pa chuan a una pa kut chu aliak le lup thina heti la hian khola chu aron var lek to a chalbura chuan tlemtal iching te ang tia phun sap pa in khupa chu a thutna lama chuan ko pa in a thumu zui ta ani chu mi tu ka zuang silal in pana poi rual ron kalte chu pathum chau an ni ta ho lo mai le an jinga chuan an pasal tha khau ber mai suaklinga po aron kal buk cheu maya hetia po idang telu sum ang lo taka ching taka asam chumrual mui mai hi zuang si khonau pangte mai ni lo khopa ho te le nu ho te chuan mak an ti hlea ma se ani hi an lo hria than to tak poi khotina an se pro tui lei khopa pasal tha huai sen ani miau awangin asam danglam tak ani na taka chuan nui za thlak takhi tu ma hian an nui ngam ho lo reile walal mual an luta hetia lal muala an han lu lai hian lalngur suak ale amual kilte po alu kapuya khocherang mai kara niron chuak eng sensur ai chuan an lo thutung farmaya suak linga chuan an ni ho chu nai taka aron machona thim trin tir khan ikhu hi karon kaya ikhoram china hian kan midu hi ata pem ti hi hriat ka duani ikhomi te chu ni tin na pui lain ramlama an liam ti hria heti ram na an lak na khoilaya emo hian kan mi zon hi lo muin omem ti hi izo chu avek an ngai ani ti deuh tong pa chuan lalngur su ka chu a han melbing runa lalngur su ka hian suak linga midu ngei zanlama ati ti puita kha amit thla khiau ranga tuna hian suak linga hian adop zui ngei don tila a hria drenga wangin aril ru alo siam lok diam to chu suak linga hi hria thuai adu tatlata chutia suak linga apor le la chuan amol kil tela chuan lo zam na samaya hemi chuma suak linga thimrim hi chuan antan mal som na thu azui don lo zia hre chiang tu an ni veka wangin khomi puite polal muala hian anon kai hial renga mase heti akhono ta anon loi deuh lui ta ka hian anin biak na thu hi lalngur suaka chuan thup adu tavio maya chu tak chu suak linga la chuan aum dan manga chuan alo hria nge ni in lalpa hi enteu khai ani hi adam rang indu ani zongin 2 point in thil hriat hi injep tur ani lovang tuna hian lu sei rol thara zon mek kan neya chunau chuan in khu emo in khoram chin emo hi aron dailut nia alan tlata wangin tuma hian in lo mu thu injep theilovang tivin le tuar pa chuan zuang si khomi pui te chu amel rum na satamaya heti la hian zolbuk lu kapuya nilum aya thu tlangwal te po anon suk ve haka ma se englai ma an ngam ngai lo he poi pasal tha in so sa hian an vai chuan alo vo dai ngal ani ti bera lalngur su ka chuan tlon tak chungin suak linga chu a han mel zuka tiro khai in chung lama son kan thula kai hi ilazom te zo kang khai ka khomi pui te hi chu mol kil te hian an la zot kual tura ngai ilangin tuna ri hi zong kanin biak fal deuh hi angai e ti in suak linga chu a han besupa chuti lalngur suakan adai zonga a han ti sam lai chuan suak linga nau te hola chu an lo thimrim le hle to tuna hian poi ho te hian helai kholu sei ho te hi an rin lel tlat to wangin englai point tha chimi hi an chak zek to ani bera he an lung oi lo na hi tuna po hian an tilang nga thlata heta meu hi chuan zuang si khomi pui te po hian poi ho te hi tun ma ai main an hlau to hle ani lal in chunga suak linga ron lut bu cheu mai chu lalngur suaka fa na pangte te chuan an hlau hlea heti an fa te an tlan che ham hi lalnu me point makati lua ho lo suak linga la chuan chutian na pang hovin an tri khai tlap te chu luseina wawang vekha ani ti ngot chu angai to le run to maya chuta mel chuan alu chip kheng kol rut mai khoi nuap pa chuan ama zong aya ringin lalngur suaka chu a han vin zui le thet maya chutia suak linga kol meng sen ru mai chu akoi te le lalngur suaka mol kil te chen chuan an hlau le to hlea
hei hian lalngur suak a pawh a tih dawi tlat tawh wangin suak linga chauh hi a duh tawkin a ang hi ani hot tawh mai a mahse lalngur suak a chuan in phah hnuai zetin suak linga chu a rawn en dawi duya i duh ang taka tih theihna kawng hi ka hria e tunah hian ruam hmanna pakhat ka nei a hei hi kan bawh fuh vaih zawngin hlawhtling takin in kir leh thei ang a tih sup hnuah suak linga chu a han thut hnaih zuka chutia lalngur suak a rawn tawh hnai zuk chu suak linga chuan a lo ngai ven ngal hle a a rilru takah chuan he lal hian a mitlung nih tum takin biaktlon a tum ani ange tiin ngai tawna a lo nei ve mek bawk a mahse chutia lalngur suak a rawn tawh hnai chuan zawi supa rawn bele in imizon hi olsam taka i hmuh theihna lai turah ka khung fel diam tawh e ka khoram valchina puk pakhata atoma chutah chuan nang nin zuklu chhuah ula indu dan takin tizui nang cheu a tizawi ta sup mai a chu vele suak linga chu a rawn hoi chuak vuta ka beng hriatah hian dawt thu bawl chu soilola a tha ange khana vakhan khoikholal khua ber emaw hi chu a rawn paltlang ngei niin a langa heti lai hian nang emaw i then omlal dangte emaw hian in lo hum niin a lang zui tlat ani kan heti tola hian dawt thu bawl in si hmu hi a hun tawlova heti anga i dawt bawl nala hian kei pawh hnam pasal tha meuh hi ka tawlh thlu theia i ring ani zawngin i ti sual chiawa ang le ti le amilulak chem phawi chu a rual tamai a mual kil tele a kawi te ngei pawh chuan suak linga chu an ron chelh ngal leia mahse suak linga hian amilulak chem hi lalngur suak a nghawngah hian a chuk tuah ngal tlat baka pawh tawlh ngal mai tumin a nor zui ta nok mai a chuti lai chuan lalngur suak a fapat langwal ron lut hlol la chu chengam ei lovin a ding khaw reng mai a ani baka hian lalnu pawh tap chungin khumpui kawma a fanau pang dangte kuah khawmin a lo khur zoi mai a mahse chuti khopa an hun ton a ri tawah pawh chuan suak linga chuan lalngur suak a chuan dawt bawl a fah riaka ngain tran ala khaw ngut mai a mahse chutia thah ngei tuma ala beih lai chuan lalngur suak a chuan a thusei chu a tak ngei ani tih lan tir nan chu lu sei rawl thar in thuam dan chu a rawn soita ani suak lingan lalngur suak a thuron soi zo a han hria zet chu a hoi phok na sat a hle a mahse heta pawh hian a rin theihna awm chhun chu an lalpa nirza hnawk a lal puan bota a se chhun puan le chu na vathal fanghmora mihring sam hlir a lor fuk mai tih lalngur suakan a soi chauh hi ani hei mai bak hi chu he nau hi atlan chu nuwa ala hmu le ho lo awangin a samhim ip le a khau pui kor hak te asam zial dan te hi chu a chui zon thiam bik lova mahse he na vin athal fanghmora mihring sam a tron be tlat dana le an lalpa se chhun puan bo ta dai ni awm tak a veng tlat hian engkim hi ati chiangin a hretlat maya lalngur suak a chu a thihna hun lo thleng mek lakata a him ta hrama he a himna hian chalbura laka arin omlo na po aron pho lang zui ta boka zan lama khan chalbura khat lan bo ngal tura a hril nu khan lalngur suak a hian ril rudang a put le ta ka wangin a bethale tatlata khata chi khan chalbura chu poi ho ten an mi zon nge kha aniem ti fianan bumna arol zui tarenga khati lai khan ani chalbura la khan aring mai nin a shakhiawa khata an hanin kom zui le ta ka khan he nau hi poi ho te ne na pek dan azong zui ta a chuta chi chuan ruam manna a han siam thuaya chu a ruam manna ang chuan poi ho ten olsam te an zuk man mai theina tur laia a khoram chin mar lama puk pakhata chalbura chu tom turin ati zui ta alo nia he aril ru thalo zethi lalngur suak a hian tuna hian a hmang tangkai ta chia poi ho te laka chuan a fi hlim ti po a chiang zui ta tlat ani suak linga chuan thatho mel zetin lalngur suak a chu a han mel kuwa isoi manga hian dot ball i rol talo nin alange isoi ang hian i khomar loi chu ka zuk dap zui ngei dona hun i rozan ni lai i lo ro man zuya ala tombrang dona wangin nang ma fianan hian zan in le nak tuk ni leng hi kamang dona ni
hemi hlan hian i khawtlang valte hian ani chu lo zuk en thli thlai sela chuta chuan i thumin re puya hian i rin tlak nge yem ti hi kan fiang chu ati le muk nuwa ading ta hluaya chuti ani ding chuak le ta hluai chu lalngur suaka chuan a han zui le vuta isoyang chuan voina tang nge hian kaloti ange ani chu ka khoram china hian kalo khung bet anga anung chunga man idu ta kale ka khotlang wal te poi hruai thei renge tin a han hril ru le supa suak linga le lalngur suaka te chu anin hril ru jing ta hlea ma se lalngur suaka ril ru ver therna hian enge a hrin chu adon ti chu helaya om tu te ma hian an hrelok ho lo suak linga le akoi te liam ta chuan khodang pathuma an thian te om chu an ko khom ngal thuaya heti anin ko khom nu hi chuan an tha a tho bok nge ni kan mi hringa chu anung chungin avun li turani e maro chu zuang si kholal ngur suaka hian dot bol min thot mu lek alo ni ero zongin ani hian lusein nawa tor ai chu atur turani zan in nge hian akhua zuang si khua chu kaila kan thang hlan hian a khotlang walte chuan an lo zuk thli thlaim ti chu kan hredon ani anung chungin man ila furchia trioral kan kai theilo ta ka chuan ana thei ang bera soi sak nuwa tha mai turani e tin boi che wa chuan angai dan chu suak linga hena chuan a hril ta sup maya heti an ho tu ten lu sei rol thara soi sak dan tur an rel dun lai hian midang te po an lo phur hlea tuna hian lalngur suaka an zuk mu atanga ni ni na tur si ani awangin hemi zan nge hian zong si khu hi an vaya lu hi an tumzui ta ani leng len hun ani towa chuti lai chuan kho ho tur dur thim rui chuan zong si khua po abo thim zual hlea poi pasal tharual te poin khua chu an lut meka chuti laklo zeta khu an ron lut chu zuang si khu tela chuan an lo hlau le hle towa ma se anni ho hian khotual mi an khoi ri lo awangin an chezia hi khomi puite po hian an langai chang ri ani ber ma se he mi nuwa an lalpa ngur suaka in an han kai nuwa an thom chu mitin te chuan an ngai ven ta hlea he an thoma hian khochung naw pangte takngial po mu manglovin an meng thap vek mai ani suak linga thinrim chu ain sang ping na sa hlea lalngur suaka berpo soitur avan ti lo rual lovin atum de uvuau maya ma se boi che wachuan suak linga thinrim vei vut mai chu aron mel zuka a enga po chu ni se nimin tlai lama imun ruat lok pu ka nge ala omlaya voin lama alo bo ta dai chu thildang lamlu a ida lo phot te angu ani chu voin lama anjuk bi thlak le lai hian khoilo chuakin eitur ilo alo zong te po ani ma na le ti le lalngur suaka lam hoi chu a han rual le a chuta lalngur suaka ron hoi chuak zuk chu rum zetin a han mel zuya i khotlang walte chuan ama chu anjuk munge ti i chian chuan ato ka ngai te ang voin jing lama anjuk lu thlak le laya kalta te chu tu te nge ni a han ti le khura chu vele lalngur suaka chu aron dak chuak le a nimin lam kha chuan anjuk munge ya heti anjuk mu lai hian ka soi angei khan puk chunga chuan alo ani maro chu ka khotlang walte chuan ani lu sei rol thar chuan alo ral mel mayang ti an hlau hlea an chu ti ta ka chuan ral la deuh tak atangin an thlir ngam troke ti lo chu rang takin an ron let vele mai kha ania voin lama anjuk em le lai ero chuan puk chunga hian an va hmuta hlek lo maya he an va thlirna lai atang hian puk hi alang chiang lu lo bok nen ani chu puk ril lama chuan alo tol te po ani an rin jok ma awang chuan an ron let le tamaya he naw hi amel en mai hian kumtam chirrual alani lo te nen a hriam ken le a khosazia khan arorum tlati hi alana wangin ka khotlang walte po hian an bi hnai ngam lo ani bere ani khan anni ho chu lo mu ta sela zong he na wa hi akat bo dai mayang ti hi hriat sa ani miu awangin an po hnai ngam lo ani bere a han ti vele a
chuta nu chuan suak linga po aron pa ngai le ta dewa heti aril ru a han man fim le ta ka hi chuan zuang si khotlang wal te hian atlan bo an hlo lu ata an va bi hnai ngam lo hi a om atilet ling ve le ta viawa tuna hian lalngur suakan asoyang takhan anni hian an va bi hnai ngam miau lo awangin pugril lama atom ri aniange ti te po chu angai tu phave ta a ma se heti an ngai dan an han soi khom le la hian lalngur suaka hi aring hlel le hle to a he pu ka anjuklu chulai hian lalngur suaka le akhuate lo en thlapol inda hi atum ruta ani chumi tuk jing fir ru atla fuap noya chuan poi ho te chu an hanin hor khom le a zuang si tlangwal te po suak linga hian ruaitel adu wangin anni po mi paruk lai an ronin ring hal thoya alo ruam han lok ang khan zuang si kho en thlapol hi mi palital suak linga hian da adu khiawa an nau te mi pali an ruat nuwa mi somni pani te chuan an ho tu pani suak linga le boy che watenen zuang si kho tlangwal paruk tenen chuan zuang si kho marlam zuang si khoram wal chin topa puk zau taklam chu an panta ani chalbura har hlol chuan chetman mo angai ti a hriat awangin khupalo hoi vo lai chu a han beng thaka chuta amani lama tu ten emo an ron thlir rang na lam an tomna puk e patlang te ve ulam chu a han thlir le zowa amania helai atanga an ron bi thlak lai khan lo murang chunga a hrelo der kha khangmi te khan an hre ho lo ti kha a hre reng maya khati lai khan ama ron bi thlatu te kha fim zetin alo mel ruve khiawa khata chi khan chung ama ron en thlatu te chu poi ho nilovin an tukum samjel dana lusayan ni ti a hriat mi wawangin chalbura thluak thazet hian lalngur suka khana phatsan ngei ti hi a hredai towa mase khati chung khan helai puk nge hi ala bel lui ngata heti atana mun lo om tak helai puk lalngur suakan ol samte a poi hovin an man theina na atom tir na mun hi engwanga la chu san du lo nge ani ti hi afin wang bak ani ho lo mitam tak chuni sela khati anon bi thlak nu ka chuan an wak bo nga langa chu minulama chuan an mel ma te an ron lan ma nge chuan late khuwa an petek bo nal mai ome mase akumphu lova mishing rorum retheina le hun har sa to pin anuai shep awanga hoisen na fam kimina thuam to le naw pangte ni chunga mishing thatnual to chalbura hian atana mi hlo om te chu tlan siat san ngal emo hi atum ho lo heti a unaw pa chengal so en rang chung hian khupa point a unaw pa che je hi alo man le towa khupa point he mini jing fir atanga khothlang lama tro in mung dukle rui to noya hian ral ho tenen chuan anin tok le sak to don ti hi a hrethiam ve le to in alang plat ani chalbura chuan puk chunga achang pui na ro putlu amutna atana ahman te chu ramsui chuan han phur khom thuaya chuta ama tiat vela pum hlu na han phur khom nu chuan puk chung thim deu rui laya chuan lungtum panin kara tung deu utin a phur ding hau maya thingtuai ban rek tiat vela lian ngil zek mai le hlam ni chuang ma sei chu lungkara chuan a han so phun le a chu mi nuwa amor lam chu lungpui pakhat lian zet rula pokul thei turin amora chuan ram shui ka jungpui rual tiat vel athlung chai boka heti a han ti hian he lungpui hi thingtuai mor hian pheizongin a thlop chia heti a han thlop nu hian chu thingtuai mor kulna tura tak chuan lelama thingbung pahni ve hi chukzongin a do ta a chu a thingtuai do chu lungtumin akam le veka chu mi nuwa lungtuma chuan a phur be le vek nuwa oi zai maya thingbung a do tontona chuan thalfang som vel hi rem sak main akham ta thap maya thingtuai mora chuan mau chang tan khal hi rem zetin han phur bet le a heti hi chuan he thalfang a thingtum do oi ton atanga ron tollu zel te hi thingtuai ngul mora amau phel tron be chang hian alo tollu tapiang alo lok zel theidon ta chi ani
chalbura chuan a thal fangkam te chu a han thlek le zowa chuta aduang taka thal fang te chu a rem that le thap nuwa a han nui ta sak maya hetianga aril ru chak zet manga alo ngai tu chu to a thal fangkam hi tum thum lai alo mang chin to a ma se chu ngman chin na te chu sal ani laya sate deu lak nana ati vek an ni awangin tun tum ba khi mihring tha nan hian alam mang chin ho lova ma se khang huna man to china khan a hlo tling veka chuti rualin aka du takhi tin zon ve thei ani lo awangin ka chu hun ero a hriat angai awangin hetia thal fangkam hi chu a thlok thlon du viau ti a shakhi awa heti chung hian amania amaron bi thlatu te ron lan na lai khan kha a hriat chian to tlat awangin tiang hian tun tuma hian kha khan tlangte veu lam hoi khan thal fang hi akam ta ni ole tikhan bung kuana chu alo top le ta bung som na min lo ngai thlak sak le theu don nia